Anglong Autonomous Council arta ningkan 70 plengdet aphi ta Hidi Diso havar arat ke mesen atovar pen mesen kejun alang avarsai longdundelang. Arnam kardom atum aphan voreng avarsai nangpiponpo pu kachongthuidam abangphu kachingnang. Tichom arong tovarpi ari along kekim kerang hithi kulat ahem thang amo pavangvedet. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council along all round development lapen parivartan sorkar atum le charipon punoi. Karbi Anglong arlo along ke nonpu anta ke-ongdung arong along kachingthur keledamdedet ajok rat atum nonpu anta mesen atovar mate ke-iksip atovar kachelengdun longle atumsi ke-onglang. Aphrangsi nanglitum bangso visual lang-ik tha. Labangso visual ketheklong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari arat chari asong atum maithai along kaningje pen kacheton dolo ma? Matha-ik tha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Athe Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaike amat kaningjever lake, nelitum asorkar ke AC along kachari long pen longri longpat ajo chingthurpiklo pu alam ke, non ke AC along kacharibom parivartan asorkar lapen aphrang kedamtang all round development asorkar atum maithai along abangke pong-ut chibutponbomlo. Bonta lang-ik tha bangso visual. Ahok, Socheng Dhenta constituency keparlopon Thedong polling station arlo kedo Hidi Diso ahavar rong thom arat atum mesen kacheleng atovar lapen mesen kejun alang longdun vangvelang. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Socheng Dhenta, labangso constituency keparlopon jasemet hako pen kedo Karbi arat atum alongsi dolo, labangke inglong arlok Karbi kedo atum arat atum lo. Ladak ke Hidi Diso pusi pu, labangso Hidi Diso along ke jasemet ladak ke Tiwa arong sitame do, Tiwa arong lapen Garo arong do, rong thom lapen Hidi Diso labangso Karbi arong do lapen rong thom alanglitum si ladak labangso athoi ke, labangso inglong athoi ke alanglitum dolo. Alanglitum kedo ladak pen 1945 aningkan mate British damde aphrangsi alanglitum ta ladak ahavar ke alanglitum ladak rong nangsenglo. Lapu pen damlo pulote hapu abangke Sapanala ahithi lo, mate Nagaon district lo. Lapen penang an ajak abangke la Assam Survey ateng pen pulote alanglitum forest so pusitame Nagaon forest. Jasemet Sikari Bey, Angjok Lalung lapen Prilu Garo arong la rong thom pen voter ateng pen bang 200 arat lapen voter along amen kave pen pen bang 500 arat atum do. Bonta nelitum arong mate ahavar along abangke nonpu anta sorkar pen akerap asimsat anta avelang pusi rat pen ningjepon. Prilu Hidi Diso lapen Angjok Langlu arong, lapu-an akesung. Ha ASDC cheng ahut pen lo pini an ayong rasa ta le CPML la. Lapen ako BJP sorkar nangdun-et pen nelitum tovar ta longlelang, lang ta longlelang. La-an akesung arat pini an ke nelitum aphan nangtheklonglo. Mapak asorkar ta nangrap abang ave lapen arleng ethe pu nangrap do, Bharat Timung pen Mohen Bey lahenlo. Lapen an abangke nanglang abang avelo, non Jonto Baideo ta nanglangle pen hala Bhuban Chandra Terang ta nanglangle. Hidi Diso ahavar arat akesung hithi kulat ledamji setame Parokhowa hithi pen kilometer 20 lapen Chanapala hithi pen kilometer 15 an bang dolang. Lapu-an akehelo setame methang kecho aphan dam nangkok. কষ্ট, ৰাস্তা কষ্ট, বজাৰ যোৱা ইমান কষ্ট, অহা যোৱা। আপোনালোকে বজাৰটো ক'ত? চাপানালা? আমাৰ বজাৰটো চাপানালা। চাপানালা যায় ন? আপোনালোকেতো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট মাজতে পৰে ন? অ, মাজতে পৰে। অ, আপোনালোককতো ভোটটো খুজিব আহে MLA, MAC। তে কি প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে আপোনালোকক? কিনো দিয়ে নো, একো দিয়া নাই আমাক। ভোট নিদিয়া অৱস্থাত চবে দিব, ৰাস্তা দিব, কিবা দিব, পানী দিব ক'ব, ভোট দিয়াৰ পিছতে পানী দিম, ৰাস্তা দিম কয়, একো নাই এতিয়া। ৰাস্তাও কষ্ট, পানীও কষ্ট। Tum sitame lang kesok an nelitum keduk. Oso thi-lar pen sitame nelitum ko-an an lang ta kanghor pen loklo, ko-an an lang kangbap churi dam nangpo. Lapen tovar sitame kedok kedam tame sungkiklo nelitum. Bojar kedun sitame ko-an kosto. Vote lo putangte kacha pidun nangpo anta. Aningkanvang ta nelitum pidun nanglo vote pulo tangte. Halabangso arong arat atum akesung aputhak KAAC kachari atum setame chini pen asap akejoi kelongponji aphan pura mesen atovar lapen mesen kejun alang pi asonte mesenji. Jor cholang ahin hormu hortar kepon sa penang an ke katoral pusonsi ningkan kangthim kangthim alangtum chechak nanglo. Lasi pini ke alanglitum la rong thom arat atum jasemet Tiwa atum arong asar atum pen chenglok Garo arong ariso ejang asarpimar atum pen chenglong nimarli atum kadokave lapen ladak Hidiso arat atum thurpak si alanglitum tovar kasesemar mate ningkan isek pen alanglitum tovar seselam lapuson ajai mek dengponlo. Lasi ahokpet alanglitum chiniji aphansi alanglitum kesung. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari arat atum aphan mate kethe keding atum aphan, lapen MLA atum aphan ahokpet alam ladak la kesung keboi alam aputhak ilitum Karbi Anglong Live pen pachiniji aphansi nelitum seme ladak an pedap adap pen nelitum nanghumrilo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Railway asaikam along ST anghoi amen pen voreng avarsai nangpiponpo pu Diphu SCON adovan along chongthuidamsi tangka kerungdam abangphu kachingnang. Pirthe monit atum keklemkle ason avelo. Methang kerengji aphan nangli mathadam un-epin asai tame keklemdet atum do. Lasonsi non ephong ke Arnam aphan kardom kardi atum anta laso asai along jokdundedetlo. Lake Diphu Rongthang along kedo SCON mondir along alamsi nangklangponlo. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Chiti niphai 22 arni inut abangphu bangso SCON mondir along damsi railway asaikam along inut asaiphulo. Lapen akai arjon ta SCON alongsi keklemdun abangphulo pu chekrongdamsi SCON along kedo keduk kelak atum aphan ST anghoi amen pen railway asaikam along voreng avarsai nangpiponpo pu chongthuisi pangrumpet 15,000 tangka pondetlo. Laso aphi pen ke amonit aphan ta arje arja ta theklongledetsi dovan along kardom kardi akuru Jikem Terang lapen dovan along kedo atum kiri chonpro chonjamlo. Aphi thu Diphu ahithi along bangso amonit aphan kekrungdir theklongsi kedamtang Chiti niphai 24 arni Harilal Basti along VDP atum nepdam cheksi Diphu Police Station along thondamkoklo. Kurusar Jikem Terang ahin pen lamhoi pidamsi bangso abangphu aphan police atum nep ingnangsi karju patertok asai dengponlo. লৈ আছে, মা railway officer বুলি কয়। তাৰপিছতে ST quota আছে, এইটো চাৰিটা পোষ্ট আছে বোলে। তাৰপিছত দুখীয়া মা হাজিৰা ঠিকা মানুহ, গৰীব মানুহ কাৰণে দিব লাগে, মা দি লওক বুলি কয়। তাৰপিছতে ডকুমেণ্ট এইবিলাক দিলোঁ, পইচা 3000 বোলে একজন পৰা দিলোঁ, আমি 3 মাহ পৰা পাব বুলি কয়। তাৰপিছতে আমি যোৱা 2 দিন পিছতে আমি পইচাটো, এই ডকুমেণ্ট দি দিছে, আমি ইনকুৱাৰী হৈছে, ৰেলৱে মানুহ অফিচাৰ বোলে, আমি ৰেলৱে লগত গৈ কিনে ইনকুৱাৰী হৈছে, আমাৰ কি হ'ল, মানে ডিপাৰ্টমেণ্ট নহয়, ষ্টাফ মানুহ নহয় বুলি কয়। তেনেহ'লে আমি ইনকুৱাৰী কৰি আছে, আমি ইনকুৱাৰী কৰি এই ফুলেৰাত বস্তি, ফুলেৰাত বস্তি। টকা লৈ পেলাই পলাইছিলে? পলাই আছে, পলাই আছে। পলাই কেনে আমি ইনকুৱাৰী কৰি কৰি তাৰপিছত ফুলেৰাত বস্তি গৈ কেনে তাতে DPT গাঁওবুঢ়া, DPT গাঁওবুঢ়া আছে, ছেক্ৰেটাৰী প্ৰেচিডেণ্ট এনেকা আছে, এনেকা হৈ পৰা আমি চব ৰাইজে এনেকা এক গোটা লৈ কেনে ধৰি কেনে আমি থানাৰ লগত লৈ কেনে কেছ দিছে। Arnam aphan kardom kardi atum an aphan ta kapajok ponpe kachingnang lok abangphu amen ke Kamrup Metro Maligaon asor Partha Sen pusi pangthek ponlo. News report, Karbi Anglong Live. Singhason constituency angkang Tichom arong along rat atum aphan matha ponsi chojor cholang mesen adim kedo kenangsot pura tovar ari along Development of Rural Market Plan ahem kimrang ponlo. Bonta bangso ahem thangnat amo kapamangvedet ajok keter ke-er ahem pamandet. Kedamtang 2018 aningkan There niphai 26 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen kangpupon chojor cholang atum aphan kapanongpi Rural Market Shed ahem thangnat amo pavangvedetsi pangramsu lapen keter ke-er adim pamandet. Bangso market shed ahem non kopuson angdengsi doma bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan nelitum Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron pen arjupon sinang. Labangso Tichom arong ahavar ke labang National Highway ro, labangso National Highway along bang collective Mulbari Garden dolo, labangso garden lapu opposite abang ke, ladak abang ke Tichom arong arat atum aphan mate ladak rongbe rongthak arat atum aphan ansose voreng avarsai kavedet pen ansose bepar behar ahin pachoklem pachodamji aphansi Tuliram Ronghang alangli kabor-ipon atengsi labangso Tichom arong ahavar alongsi labangso market shed kimponlo. Jasemet so-arlo atum aphan thesere pen chenglok, hanthu mehek kechojor cholang ahin pen chenglok, angton pen alanglitum aphansi labangso ahem kim tekanglo. Sitame ningduk alam abang ke lalo, labangso a-market shed abang ke lake market development a-scheme pensi piponlo, 2017 lapen 2018 a-scheme pensi dengponlo. labangso 2018 aningkan si chu kedamtang 23 arni mate 2018 aningkan si Tuliram Ronghang arideng pensi labangso market shed ingpuponlo. Sorkar ahem pen hithi kulat along chojor cholang arat atum aphan arve arni kachingtang jokplotji aphansi bangso market shed kimrangponlo. Bonta thang amo pavangvedet abangke semar seta semar nak asonsi mandetlo. La ingpupondet aphi irui rui ni ke dak alom rongber rongthak ariso ejang atum pen chenglok, nimarli atum pen chenglok, han ason ason parvo pine chojor cholang ahin, bepar beha ahin alanglitum choklem chodam amo thekponlo, lo pechingthur chingthurlo. Penang an gari motor atum kecheleng atum daksi labangso Tichom arong labangso kedo labangso market shed alongsi, labangso market alongsi alanglitum penang an chojor cholang ahin alanglitum kachingthur lapusonsi thekponlonglo. Sitame non ningduk alam abang lalo, labangso ahem sorkar pen kimnak asonsi thekponlonglo. Athema jo lapu-an dak pangram sulo, ladak ke kedo adim ave, non abangke biroi phakroi lasonsi nangmandetlo. Non abangke labangso ahem ke sorkar pen pinak asonsi nangmandetlo. Ake non ke no asonsi nangtheklonglo. Non abangke moholdar asangti atumsi ladak abangke tas pathu-idet mate tas pathu-idet do theklonglo lahai ke. Tas pathu-idet asonsi theklonglo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 24 arni KAAC Chairman Longki Timung arideng pen Hidipi LAMPS along shopping complex ahem kangpu. Lapen bangso LAMPS ahoi arpong kasemarji aphan ta long-e somponlo. Hidipi LAMPS kangthurponji aphan pura kedamtang arni kekim kerangpontang shopping complex ahem kedamtang Chiti niphai 24 arni KAAC Chairman Longki Timung arideng pen ingpuponsi bangso LAMPS ahem ahoi arpong kaselamponji aphan ta long-e somponlo. Borjan VDC Chairman Rajbu Teron, Borjan BJP Mandal amaiphu Sonaram Singnar, Hidipi LAMPS amaiphu Samson Ingti, chunbang Jemsing Ingti lapen Hidipi Bazar Committee amaiphu Harlongbi Kathar atum kachetudun kangpu asai along KAAC Chairman Longki Timung kaningjepon atengke Hidipi LAMPS atum kacherap kachetur apet ajoinesi nonke bangso LAMPS chingthurponbomlo. Lasi ajat asai le do pusitame cherap chetur apet nangji. Athe inutvet ke klem un-e, kadokave cherap ansi chununji. Lasi isipet do nangji pusi kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Arta 74 asarpi Katu Ingtipi ningkan 2 keso kapangjidet aphi ta keso kememerek ajok keso kachelang-iji aphan pura KAAC asongjapo CEM Tuliram Ronghang aphansi kerap kachohangpon. Sarupathar constituency keparlo lakha 1 Paklangso Ramnath Kathar arong amekar inut arta kedo-o asarpi Katu Ingtipi ningkan 2 sose keso kapangji pen nonke ari akeng anta thiklak asonsi nangmandetlo. Keso kecheng ahut ke masapso pensi cholonglo. Bonta laso keso pen ajok penang an Karbi aron lapen doctor ase sitame chelanglo. Bonsitame keso abang kememerek ajok halapu akhei adat abangke penang an chepadoi nanglo. Pinpur dame Sarupathar constituency MAC KAAC EM Jogot Sing Ingti ke ahem adung hetsi kedolo. Bonta pini arni anta keso kelangji aphan akerap kepidunji kali, ahem anta kahumri dam avelang. Bangso ajok sai jokjesi kesodet asarpi akorpo pen acheklepo Jackson Ingti ahin pen KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen KAAC EM, MAC atum an aphan ta ning kangsam pen keso kachelang-iji aphan akerap nangpidunvek tha pusi kachiningri padopon. Alanglitum kaningjepon atengke lapu-an arni pen keso kapangji sitame hem kapadun nang arat ke tangka maha kadure pen chenglok, sonsuri akesung kedokok ajoksi kemesense kachelangji adim anta ponthekthedetlo. Lasi kemesense kachelang adim ponlonglo pulote labangso keso kememedetji ke kali puta chethandun. Nerap ding ini pusi nanglitum along tam nangpi nangtum vanglo, nerap ding nai. Bolam ni chumi chumi lo. Am dolo ni lam the. Arta ko-an bak dolo laso asarpi ke? Arta abangke, penang pen an abangke 74 an dolo. Te nanglitum aphrang pen sorkar aphan lason kepachini dolo ma? Ave. Avela. Kiwa kechini doi kalo netum damate abang seserai plus seserai plus jukul. Ke netum jokol nangtum damde kalo jokol nangtum lo. Jokol lapu kepui ke kem, nanglangpo, langpo asarpi aphan honpo, pupo. Anke thalang ne voter pahai langpo hai detpo hadu damjoi. Po ajat ason ta avelo. Kipuji alam kali, la ni inut bahani lahai sarpimar atum hangdam anta tangka poisa thanam ta lahai teke pipe. Non nangtum kadokave thelon ya haso ta reporter pidun ta hola non, min rulong ta long ta bonai pasu pesa ta laso reporter neli pidun palo. Dei, lasi pini angbong ke laso asarpi aphan kelang dei aphansi nangtum aphan chojero lasi rat aphan mate non pini. Katu Ingtipi aphan ning kangsam pen tangka kacherap chetodunji aphan ning kehang atum SBI account number 39021848200, IFSC code SBIN0002028, account amen Sunita Rongpipi lapen mobile number 9365474021 alongle humri lote chok-ikji. Langchiting pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Rongagora BJP Local Committee asai hem along non kevangji MAC kilik aphrang aphrang song ajakong kipidun pen methang asong kachepahai ponji aphan pura Rongagora polling station RVRA klembang atum pen jakong kachepherang amei kangni. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora arlok along kedamtang Chiti niphai 24 arni Rongagora BJP Local Committee asai hem along Rongagora polling station RA pen RV do-an chingrumsi mei padopon. Bangso amei along kevangji MAC kilik ahut ke-ongdung avote pen kachepahai ponji aphansi chethan chimumpon. Left wing ameiphu Paniram Tisso pen right wing meiphu Joysing Terang kachepahemphu pon amei along BJP asong klembang atum chetongdun rinti. Bangso amei along kachetongdun alohi Jona Ingti pen kaningje pon atengke, Sumindar adang along rat chari asong kethenei lake BJP henlo. Bangso asong lake plakvi plakvong ave, kadokave aphanta kelang pangbar-et. Lasi un-an pen bangso asong aphan jakong pidun nangji pusi mei along ningje pon. Hello, pini dak Socheng Dhenta Rongagora BJP local committee asai hem along, pini local committee executive amei biponlo. Laso abangke nelitum jakong chepherang ponlo. Anose non kevangji council election, ilitum EM non kedobom kachirung kipi aphan ansose mesen a-vote pen kepelong pidunji aphansi nelitum pini local committee RVRA chingrum pen pini executive amei man pen kachepherang pon amei pedoponlo. Lasi kevangji KAAC kilik ahut non kedobom EM Kache Rongpipi aphan ticket piponpo pusi ningtheponlo. Lapen alangliphan ticket setame pivek nangji. Jongsi alangli ticket long pulote alangliphan ke-ongdung avote pensi pahaiponpo pusi nelitum ahin pen kachesik do pusi ningjepon. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.